Райсомы арфӕтимӕ ӕз Берозты Алинӕ райдайдзынӕн а-райсом. Зӕрдӕ дарын нӕ фембӕлд ӕхсызгон кӕй уыдзӕн канд мӕнӕн нӕ, фӕлӕ ма сымахӕн дӕр. Цымӕ сабибонты уӕ уарзондӕр чиныг цавӕр уыд? Ӕз ма хъуыды кӕнын, мӕ нанайымӕ-иу гыццыл маймулийы царды хабӕртты тыххӕй куыд кастыстӕм. Цымыдисӕй улӕфтуадзӕн бонтӕм ӕнхъӕлмӕ кастӕн, цӕмӕй та хъӕумӕ ацӕуон ӕмӕ нанаимӕ чиныгӕй Тотойы ног цауты тыххӕй бакӕсӕм. Уӕвгӕ мӕ ныхас цӕй фӕдыл у? Абон у сывӕллӕтты чиныджы бон. Не студийы уазӕг рауагъдад Иры сӕйраг редактор Тъехты Тамерлан. Дӕ райсом хорз, Тамерлан. Кӕй райсомӕй хорзӕх? Фыццаджыдӕр дӕ ахӕм хорз бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Чысыл сабиты чиныджы бӕрӕгбон уын абон. Ӕмӕ зӕгъ-ма мын, афтӕ фехъуыстон, ома кӕстӕртӕн афтӕ фыссын хъӕуы, куыд хистӕртӕн, фӕлӕ ноджы хуыздӕр афтӕ фӕзӕгъынц, нӕ? Дӕумӕ та куыд кӕсы, уый раст ныхас у? Ӕнӕмӕнгӕй афтӕ у, уымӕн ӕмӕ цӕгӕйдӕр цыфӕнды стыр фыссӕг дӕр фыссы хистӕр кары, зӕгъӕм, ахӕм чиныгкӕсджытӕн, фӕлӕ стыр фыссӕг у ӕмӕ сывӕллӕтты литературӕйы дӕр йӕхи ӕнтыстджын равдыста, уый бынтон арӕх нӕ вӕййы. Мӕ уымӕ гӕсгӕ уыцы ныхӕстӕ сты раст. Мӕ дӕхӕдӕг та гыццыл саби куы уыдтӕ, уӕд цавӕр аргъӕуттӕ дын кастысты? Мӕ фӕлтӕр ма уыди цӕгӕйдӕр чиныгыл хъомылгонд. Уыцы рӕстӕг ма иууылдӕр уӕддӕр чи тынгдӕр уарзта чиныг, чи чи зоны къаддӕр, фӕлӕ уӕддӕр иууылдӕр кастысты чингуытӕ. Ӕмӕ стӕй сын хистӕртӕ дӕр ӕнӕмӕнг кастысты. Мӕнӕн дӕр фыццаг кастысты, мӕхӕдӕг уый фӕстӕ кӕсын базыдтон ӕмӕ хъомыл кодтон. Фыццаджыдӕр кӕй зӕгъын хъӕуы ирон аргъӕуттыл. Дыккаджы Нарты кадджытӕй хицӕн кадджытӕ уыдон дӕр-иу кастӕн. Стӕй нӕ фысджытӕ, нӕхи нырыккон фысджытӕй дӕр бирӕтыл. Уый фӕстӕ дзы бирӕтимӕ базонгӕ дӕн, ӕртӕккӕ дзы бирӕты зонын, ӕмӕ уымӕй сӕ куы фенон, уӕддӕр мын хызгон вӕййы. Мӕнӕ, зӕгъӕм, Дзасохты Музафер, нӕ хорз хистӕр, нӕ хуыздӕр фысджытӕй иу, ӕмӕ йын йӕхицӕн дӕр ӕдзухдӕр фӕзӕгъӕм, мӕнӕ, зӕгъын, Йод райдайӕн кълӕсты зӕн, мӕнӕ ахӕмӕй ахӕм чингуытӕй райдтон дӕ чингуытӕй кӕсын сывӕллӕттӕн, кӕнӕ Ситохаты Саламджери, кӕнӕ нӕ иннӕ ахӕм фысджытӕ. Уыдоны уацмыстыл хъомыл кодтон ӕз мӕхӕдӕг афтӕ зӕгъын. Ӕмӕ дын аргъӕутты та фылдӕр хатт чи каст? Аргъӕуттӕ мын кастысты мӕ фыды мады мӕ мӕ фыды фыд. Сӕйрагдӕр мын уыдон кастысты. Фыццаг мӕ уыдон ӕмхиц кодтой ацы дунемӕ, чингуыты дунемӕ дзургӕ дӕр кодтой, дзургӕ дӕр бирӕ аргъӕуттӕ, бирӕ хъӕлдзӕг хабӕрттӕ, адӕмон сфӕлдыстад иннӕ къабӕзтӕй дӕр бирӕ цыдӕр хъуыддӕгтӕ зыдтой. Ӕмӕ уыдон хъуыстон, уыдонмӕ уымӕй мӕхицӕн цыдӕр хатдзӕгтӕ кодтон. Ӕвӕццӕгӕн мӕ мӕнӕ ахӕм фӕндаг кӕй равзӕрстай, уый дӕр ӕвӕццӕгӕн мӕ дӕ хистӕртӕй аразгӕ уыди. Афтӕ арӕх-иу хъуыстай кӕстӕр куыдтӕ кастысты дын чингуытӕм уымӕй дӕр. Ӕнӕмӕнгӕй, кӕсгӕ дӕр, стӕй уыцы рӕстӕг чиныг ничи ӕвгъау кодта йӕ сывӕллонӕн, стыр хъыгагӕн, ӕртӕккӕ нӕ зондахаст аивта ӕмӕ хуыздӕрдӕм нӕ аивта. Фӕлӕ уыцы рӕстӕг та ничи ӕвгъау кодта чиныг йӕ сывӕллонӕн. Ӕмӕ ерыс Хъахъхъӕдуры хъахъхъӕдуйраг дӕн, уым райгуырдтӕн, уым хъомыл кодтон ӕмӕ-иу мӕ хистӕртӕ ардӕм куы ссыдысты горӕтмӕ, уӕд-иу ӕнӕмӕнгӕй исты чингуытӕ балхӕдтой ӕмӕ-иу мӕн ӕрластой хъӕумӕ. Уӕдӕ хъӕу дӕр уыди уыцы рӕстӕг балхӕнӕн чингуытӕ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ фӕндаг дӕр куыд рауади, афтӕ рауад. Куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй мӕнӕ абон мах уынӕм сабитӕн чингуытӕ, нӕ? Ӕмӕ куыд бамбӕрстон, афтӕ мыхуыргонд ӕрцыдысты уӕ рауагъдад Иры, нӕ? Адон сты рауагъдад Иры цӕгӕйдӕр фӕстаг азты уагъд чингуытӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллӕттӕн нӕм цы ассортимент ис, адон иууылдӕр не сты. Ӕдӕппӕт нӕм йе рчингуыты хуызтӕ ис фыццӕгӕн цыппарсӕдӕмӕ хӕстӕг, ӕмӕ йодонӕй ӕхсай хуызӕй фылдӕр сты чи сывӕллӕттӕн уагъд. Ӕмӕ дзы мӕн ахӕм цалдӕр фенӕн ис цалдӕр хуызы уыцы чингуытӕй. Дӕумӕ гӕсгӕ се ппӕтӕй цымыдисагдӕртӕ дзы кӕцытӕ сты? Се ппӕтӕй цымыдисагдӕр кой кӕнӕм, ӕвӕццӕгӕн, фыццаджыдӕр зӕгъын хъӕуы аргъӕутты тыххӕй, ӕнӕмӕнгӕй. Ӕмӕ нӕм аргъӕуттӕ ис, къорд чиныджы нӕм и аргъӕуттӕ. Брытъиаты Созырыхъойы арӕзт аргъӕуттӕ, зӕгъӕм, уырыссаг ӕвзагыл дӕр, ирон ӕвзагыл дӕр, ӕнӕуи дӕр нӕм ис адӕмон сфӕлдыстады дыууӕ том, уым дӕр ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллӕттӕн кӕй баксай, ахӕм уацмыстӕ. Дыккаджы Нарты кадджытӕ ӕнӕмӕнг, Нарты кадджытӕ мӕнӕн ӕмдзы ардӕм дзы иу ӕрбахастон, Яблоко Нартов, зӕгъгӕ, нӕ ног чингуытӕ иу. Адон сты Нарты кадджытӕ сывӕллӕттӕн уагъд, сывӕллӕттӕн кондӕй. Мӕнӕ иннӕ чиныгӕй дӕр фольклоримӕ баст чиныг адӕмон сфӕлдыстадимӕ урсуӕргтӕн ӕрбауон, зӕгъгӕ, ам дӕр ис тагъд дзуринӕгтӕ дӕр, ӕмбисӕндтӕ дӕр, ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр, алцыдӕр ӕмӕ ӕндӕр ӕнӕмӕнг. Фысгӕ цы алыхуызон автортӕ? Алыхуызон автортӕ, о, алыхуызон автортӕ ӕмбырдгонд. Ӕмӕ гъер уыцы ацы чингуытӕ иууылдӕр кӕстӕр кълас скъоладзаутӕн дӕр ӕнӕмӕнг, сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты дӕр ӕнӕмӕнгӕй хъӕугӕ сты. Ӕнӕмӕн мӕнӕ зӕгъдзынӕн, Хетӕгкаты Къоста, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Къостайы чингуытӕ дӕр нӕм ис цалдӕр хуызы. Мӕнӕ дзы иу хӕрзӕггурӕггаг, зӕгъгӕ, Джыккайты Мураты нывтимӕ конд ирон ӕмӕ уырыссагау йе мдзӕвгӕтӕ сывӕллӕттӕн. Мӕнӕ ма ам ноджыдӕр иу, уый та Синица, зӕгъгӕ, уый та уырыссагмӕ тӕлмацгондӕй Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ. Куыд ӕй бамбӕрстон, афтӕмӕй тӕлмацгонд чингуытӕ дӕр ис мӕнӕ мӕ разы сты мӕнӕ. Ис нӕм алы хуызы чингуытӕ дӕр нӕм ис, ис нӕм, зӕгъӕм, ахӕм аргъӕуттӕ дӕр сывӕллӕттӕн ирон, уырыссаг ӕмӕ англисаг, кӕнӕ ирон ӕмӕ англисагау конд уагъд чингуытӕ. Ерман ам та ӕрбахастон иу чиныг, ай та у иннӕрдӕм конд, ай та у уырыссагӕй иронмӕ тӕлмацгонд. Ершов Къуыпрагъ ӕфсургъ, зӕгъгӕ, конек горбунок, мӕнмӕ гӕсгӕ ууыл дӕр зонӕм. Ай мӕнӕ бирӕ азты размӕ рацыд ацы чиныг, фӕлӕ диссаджы чиныг у. Нывтӕ дӕр дзы тынг хорз фӕлгонцгонд, ӕнӕуи дӕр тынг хорз уагъд. Уӕдӕ ирон ӕвзагмӕ дӕр ивд у тынг дзӕбӕх. Баситы Михал, зӕгъгӕ, зындгонд фыссӕг уыдис ӕмӕ уый раивта. Ис нӕм ахӕм хуызы литературӕ дӕр. Тамерлан, иу гыццыл ныхас афтӕ куы фӕуромиккам, уый тыххӕй мӕнӕм ис ӕрмӕг, чи ма тӕлмац кӕны аргъӕуттӕ цавӕр ӕвзагӕй, уый дӕр ныртӕккӕ мах базондзыстӕм, стӕй нӕ телеуынадмӕ кӕстӕм ӕмӕ йын бакӕсӕм, нӕ, иумӕ. Танделаты Розӕ сывӕллӕтты миддунейы сызгъӕрин згъӕлӕнтӕ тауы. Фидӕны бонмӕ сахуыр кӕны уӕздан, хиуылхӕцгӕ ӕмӕ бирӕзонаг адӕймӕгтӕ уӕвын. Тӕмӕнтӕкалгӕ фӕлтӕр схъомыл кӕныныл архайы, мӕ фӕнды, цӕмӕй ирон ӕвзагыл лӕвӕрд цӕуой ахуырдзаутӕн иннӕ адӕмыхатты уацмыстӕ дӕр. Абон ӕртындӕсӕм скъолайы чысыл ахуырдзаутӕ лӕмбынӕг хъусынц Розӕмӕ, амоны сын рагон венгераг аргъау. Ацы сфӕлдыстадон радзырды ахуыргӕнӕджы бафӕндыд ирон ӕвзаджы уӕлдӕф бауадзын ӕмӕ, ӕмӕ йын кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы бантысти. Уӕлдайдӕр ацы аргъауӕн ис ӕнгӕс радзырд ирон адӕмон сфӕлдыстады. Уый та куыннӕ у цымыдиссаг. Ацы аргъау фыццаг ӕмӕ уымӕн райдыдтон ӕмӕ цыдӕр ирон ӕмбисондимӕ йын иудзинад и. Ам дӕр ахӕм ныхасы уыл цӕуы. Лӕппу усгур фӕцыди ӕмӕ чындзаг кӕм ссардта, уым уыцы чындзаг чындздзон чызг ныккӕндмӕ ныххизын кодтой схӕссӕн, зӕгъгӕ, уазджытӕн, мӕ уым куы федта боцкъа цӕхджын тимӕ, уӕд кӕуын байдыдта. О фарн бирӕ, искуы, дам, чындзы мӕнӕ куы фӕцӕуон, лӕппу мын куы сынтыса ӕмӕ куы рбацӕуа мӕ цӕгатмӕ, ӕмӕ ардӕм куы рхиза, ӕмӕ кӕм куы ныххауа, уӕд фыдбылызы бахаудзыстӕм, мӕ кӕуын райдыдта. Ирон адӕммӕ дӕр ахӕм ӕмбисонд и. Иу чызг, дам, хъӕугӕрон стыр къуыбырыл федта, мӕ схызти мӕ уым сбадт, мӕ кӕуынтӕ райдыдта. Цы кӕныс, зӕгъгӕ, ӕмӕ, дам, куыннӕ кӕуон, уӕ фарн бирӕ, искуы, дам, чындзы куы ацӕуон, лӕппу мын куы райгуыра, ардӕм уазӕгуаты мӕ цӕгатмӕ куы рцӕуа, ацы къуыбырмӕ куы схиза, ардыгӕй куы рахауа, ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Аргъӕуттӕ тӕлмац кӕнын агъоммӕ Розӕ уазӕгуат уыд венгриаг ясты бинонтӕм ӕмӕ йӕм уым фӕзынд ахӕм хъуыды. Цымыдис касти, цымӕ ма нӕ рагфыдӕлты аланты, нӕ иумиаг фыдӕлтӕ, мӕ зӕгъын, уыдоны историйӕ цы и нын иумӕйагӕй. Ӕрмӕст ма иу чиныг ссардтон иумӕйаг хъӕзтытӕ. Мӕнӕ махмӕ цы хъӕзтытӕй лӕппутӕн, ахӕм хъӕзтытӕ ма венгриаг сывӕллӕтты хъӕзтытӕ ссардтон. Ӕмӕ мӕ бафӕндыди ратӕлмац кӕнын. Уый ныхмӕ ивгъуыд аз венгриаг ӕфсымӕртӕ дӕр ӕрбабалц кодтой Розӕмӕ ӕмӕ йын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сластой бирӕ аргъӕутты чингуытӕ. Янка радзырдта сӕ мидис, уырыссагау хорз дзурынц. Мӕ Геза дӕр, Янка дӕр радзырдтой мын сӕ, мӕ сӕ зод иронау тӕлмацыл архайын ныр. Венгриаг уазджытӕн тынг ӕхсызгон уыд Ирыстон фенын, йӕ адӕм, йӕ культурӕ хӕстӕгдӕр базонын. Куыд ӕй зонӕм, афтӕ раджы заман ирӕттӕ ӕнӕхатӕнӕй цард нӕ зыдтой. Иу ахӕм ӕртындӕсӕм ӕнусы аланты хӕтӕг ӕфсад бахауд Венгрийы зӕххытӕм. Ӕнӕнхъӕлӕджы ӕрбацӕугӕ адӕмы ӕнӕбыцӕуӕй бауазӕгуат кодтой венгрӕгтӕ, радтой сын хуымзӕххытӕ ӕмӕ цӕрӕнуӕттӕ. Уый ныхмӕ аланты хӕс уыд венгриаг зӕххытӕ тӕтӕр ныббырстытӕй хъахъхъӕн. Афтӕ нӕ фыдӕлты чысыл хай баззад Венгрийы цӕргӕйӕ. Абон ма се взаг нал зонынц, ӕгъдӕуттӕ бамынӕг сты, фӕлӕ туг нӕ сӕфы. Уый ӕнусты сӕрты хӕссы нацийы удыхъӕд, кӕцы агуры йӕ фыдӕлты рацӕуӕнтӕ. Тамерлан, чи уӕм мыхуыр кӕны, уыдонӕй исчи ӕрыгон автортӕ дӕр ис? Ӕнӕмӕнгӕй ис ӕрыгон автортӕ дӕр, чи зоны, зӕрдӕйы фӕндиаг бирӕ не сты, фӕлӕ цӕуынц сӕ уацмыстӕ. Мӕнӕ фӕстаг азты дӕр рацыдис цалдӕр ӕрыгон фыссӕгӕн ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгӕндтӕ, ӕмӕ уый у тынг хорз хабар. Ныртӕккӕ дӕр нӕм ис рауадзинаг, зӕгъӕм, мӕнӕ Геккиты Сослан, зӕгъгӕ, ахӕм курдиатджын ӕрыгон лӕппуы фыссы, хорз фыссы ӕмдзӕвгӕтӕ, мӕнӕ йын Ирӕф журналы, Мах дуг журналы мыхуыргонд фӕцӕуынц. Ӕмӕ нӕм ис, зӕгъӕм, хойы ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгонд Хуыцауы фӕндӕй кӕд иннӕ аз уый дӕр рухс фенид. Ӕнӕуи дӕр ма нӕм ис. Ис нӕм Абайты Зауырбеджы, ис нӕм Гуыбыраты Зӕлинӕйы ӕмӕ къорд ахӕм авторы ӕмбырдгӕндтӕ. Мӕгер дӕхӕдӕг мӕнӕ ацы чингуытӕй искӕцы райсыс мӕ дзы бакӕсыс? Афтӕ ма ӕрхъуыды кӕныс дӕ сабибонтӕ, афтӕ зӕгъӕм? Ӕнӕмӕнгӕй. Кӕцы у дӕ уарзондӕр? Мӕ куыстмӕ гӕсгӕ нӕ чингуытӕн сӕ фылдӕр ӕрдӕг архайын бакӕсыныл гӕнӕны ма амалӕй, фӕлӕ ӕнӕуи та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дзургӕ сывӕллӕттӕн дӕр кӕсыныл фӕархайын. Мӕхӕдӕг дӕр тынг ӕхсызгонӕй райсын ацы чингуытӕй бирӕтӕ ӕмӕ дзы мӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнын бирӕ хабӕрттӕ. Мӕнӕ, зӕгъӕм, Къостайы уацмыстӕ ӕнӕмӕнгӕй. Мӕнӕ ацы чиныг дӕр арӕх райсын, Къуыпрагъы ӕфсургъӕй дӕр, куыд загътон, афтӕмӕй диссаджы хорз чиныг у. Ахӕм чингуытӕ ис. Мӕнӕ гъер ацы чиныг та ӕз дӕр-иу арӕх райсдзынӕн мӕ къухмӕ, стӕй ма нӕ сывӕллӕттӕ дӕр, стӕй ма сӕ ныййарджытӕ дӕр. Ацы чиныг нырма хӕрзӕрӕджы рацыд, ирон-уырыссаг нывджын дзырдуат, зӕгъгӕ, мӕ хай дӕр суыдзӕни, мӕнӕн дӕр мӕ уарзондӕр чингуытӕй иу, стӕй ма бирӕтӕн дӕр. Ерӕй сӕргондмӕ гӕсгӕ куыд ӕмбӕрстгонд у, афтӕ дзы ис скъоладзаутӕн иронау ӕмӕ уырыссагау дзырдтӕ ӕмӕ у аив фӕлгонцгонд ма ноджы ацы чиныг. Мӕ ахӕм чингуытӕ ис, мӕ уыдон сты уарзон. Ацы чингуытӕ кӕм ис, зӕгъӕм, чи нӕ зоны, кӕм ис сӕ ссарын? Ис ӕнӕмӕнгӕй чингуыты дуканиты. Ӕртӕккӕ нӕ махӕн нӕ чингуытӕ сӕ иууылдӕр фенӕн ис, ссарӕн ис. Ортӕ проспект, Сабырдзинады проспекты тӕккӕ астӕу ис дукани Фатимӕ ӕмӕ уыцы дуканийы мидӕг ис нӕ дукани, дукани дуканийы мидӕг Иры чингуытӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ сӕ йом ссарӕн ис, йом сӕ фенӕн ис, Уым дзы равзарӕн ис ацы ӕмӕ ма бирӕ-бирӕ ӕндӕр чингуытӕ. Ӕмӕ ма ер фидӕны сымах кӕстӕртӕн исты ӕрцӕттӕ кодтат ӕви нырма ницы пълантӕ? Ацы фарст тынг хорз фарст у. Хъуыддаг уый мидӕг и, ӕмӕ чиныг рауадзын ӕртӕккӕ тынг зын хабар у финансон уавӕртӕм гӕсгӕ. Хер сывӕллӕтты чиныг рауадзын та ноджы зындӕр, дыууӕ-ӕртӕ цыппар хатты зындӕр вӕййы хатт. Уымӕн ӕмӕ куыд ӕмбарӕм, афтӕмӕй ам бынтон ӕндӕр гӕххӕттыл, зынаргъдӕр гӕххӕттыл хуызджын нывтӕ гӕнын хъӕуы ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ нӕ хъуыддаг ам ӕртӕккӕ къуылымпы кӕны. Ис нӕм, зӕгъӕм, рауадзинаг ирон литературӕйы сывӕллӕтты антологи. Ӕмӕ Куыд зӕгъын, афтӕмӕй йын уымӕн дзӕвгар фӕрӕзтӕ хъӕуы. Фӕлӕ нӕм ис ӕндӕр, ӕндӕр чингуытӕ, ӕнӕмӕнгӕй мӕнӕ ацы дзырдуат рацыд, куыд загътон, афтӕмӕй, стӕй ма Хуыцау фӕндӕй, цыфӕнды зынӕй дӕр уӕддӕр рухс фендзысты ацы аз. Ахӕм гыццыл чиныг уыдис, бирӕ-бирӕ азты размӕ рацыди Гӕздӕнты Цопаны чиныг «Находчивый зайчонок», зӕгъгӕ. Уый у нывтӕй аргъау. Ис дзы ӕрмӕстдӕр нывтӕ, ӕмӕ у тынг цымыдисаг. Ӕмӕ йӕ бирӕтӕ бадис кӕндзысты, кӕй фенуӕз чиныг уыд, уымӕн ӕмӕ йӕ сывӕллонӕй уыдтой. Ноджы ма ацы аз, ацы аз ма ногӕй рауадздзыстӕм Джыккайты Шамилы ӕмбырдгонд ирон аргъӕуттӕ. Уыдон дӕр бирӕ азы дӕргъы нал рацыдысты. Херодонӕй нӕ ныфс ис, хистӕртӕ сӕ сӕ кӕстӕртӕн кӕй кӕсдзысты, уый. Ӕмӕ ма нӕм ис ноджыдӕр нӕхи кусӕг, нӕхи редактор, рауагъдады редактор Дзуццаты Зӕлинӕйы чиныг «Аргъӕуттӕ сывӕллӕттӕн», уый дӕр тынг цымыдисаг у, ӕмӕ нӕ уый дӕр фӕнды рауадзын. Нывгӕнӕг ын скӕндзӕни ӕмбӕлгӕ хуызы нывтӕ Хуыцауы фӕндӕй, ӕмӕ уый дӕр рухс фендзӕн. Зӕрдӕ дарын уыцы фӕндтӕ иууылдӕр уӕ къухы кӕй бафтдзысты. Ӕмӕ Гермадӕм. Куыд бамбӕрстон, уыдон дӕр бӕллицтӕ сты, фӕлӕ ма адӕм исты бӕллиц и, зӕгъӕм, куысты мидӕг, цӕмӕй Бӕллицтӕ бирӕ, ӕнӕмӕнгӕй, уымӕн ӕмӕ нӕ уадзын хъӕуы ирон литературӕйы классикты уацмыстӕ. Рауагъдад национ рауагъдад у. Фыццаджыдӕр ацы рауагъдадыл дыууӕ азы фӕстӕ схӕссдзӕн 100 азы. Ӕмӕ йӕ 100 азы размӕ нӕ интеллигенцийы минӕвӕрттӕ фыццаджыдӕр уый тыххӕй сарӕзтой, цӕмӕй мадӕлон ӕвзагыл дзырд парахат кӕна. Ӕмӕ нӕм ис ныхас дӕр ыл нӕй, бирӕ нӕм ис нӕ классикты чингуытӕ, фӕлӕ ма ноджы фылдӕр чингуытӕ ис рауадзинаг цы классиктӕн, цы мӕнӕ нырыккон автортӕн, нырыккон классиктӕн афтӕ зӕгъӕм. Ӕмӕ нӕм ис сӕ уацмыстӕ редакцийы, рауагъдады, ӕмӕ нӕ ныфс дардзыстӕм, уыдон дӕр рухс кӕй уындзысты, уый ууыл. Уӕдӕ мах дӕр дарӕм нӕ ныфс, цӕгӕйдӕр кӕй фендзысты рухс. Кӕд дӕ фӕнды, уӕд арайсом дӕ бон у кӕстӕртӕн цалдӕр ныхасы арфӕтӕ ракӕнын. Кӕстӕртӕ ӕнӕниз уӕнт, царды рӕз хӕссӕнт ӕмӕ сын уый мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй арӕхдӕр здӕхой чиныгмӕ. Чиныгмӕ уый тыххӕй нӕ, ӕмӕ мӕн ӕрмӕстдӕр, зӕгъгӕ, сӕ цард ӕнӕмӕнгӕй чиныгимӕ баст уа, фӕлӕ сӕ ӕрмӕстдӕр чиныг ахуыр кӕны хъуыды кӕнын. Чиныг сӕ ахуыр кӕны сӕ хъуыддӕгтӕн, сӕ митӕн дзуапп дӕттыныл. Чиныг сӕ ахуыр кӕны размӕ цӕуыныл. Уымӕн ӕмӕ хъуыдыгӕн дӕ бон куы нӕ уа, царды дын цы хъуамӕ бантыса. Уый сын уый мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Мӕнӕн та мӕ зӕрдӕ зӕгъы, дӕ алы райсом дӕр ӕнӕнизӕй нӕ мастӕй цымыдисагӕй куыд ӕрвитай. Арайсом дын зӕгъын бузныг, махимӕ кӕй уыдтӕ. Бузныг дзырды фарнӕй хайджын ут. Мах та уӕдӕ ныхас дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм, зӕрдӕ дарӕм, нӕ равдысты фӕрцы уӕ сабибонтӕ уӕ цӕстытыл кӕй ауадысты. Махӕн та нӕ сӕумӕрайсомы эфир уазӕг у журнал Ирӕф-ы сӕйраг редактор Скъодтати Эльбрус. Дӕ райсом хорз, Эльбрус. Дзӕбӕх уот. Ӕхсызгон ын у, нӕ студимӕ кӕй саккаг кодтай. Зӕгъ-ма мын, ды та куыд хъуыды кӕныс, сабитӕн куыд хъӕуы фыссын? Цыма хистӕр кары адӕмӕн фыссыс, афтӕ? Сабитӕн сӕ зӕрдӕ куд рохс кӕна финстмӕ, уотӕ. Цийнӕ куд кӕнонцӕ, игъӕлдзӕг куд кӕнонцӕ, ести зундчи куд райсонцӕ сӕхецӕн ести пайда рӕстӕрдӕмӕ куд архайунцӕ, е уотӕ. Ӕма ды гыццыл куы уыдтӕ, уӕд дын сабийӕ чингуытӕ исчи каст? Куд нӕ? Кастӕнцӕ мин сабий кинугутӕ мӕхуӕдӕг дӕр кӕсун ку базудтон, райдӕдтон сабургай мӕ къохи цифтудӕй уони. Ма дӕ уарзондӕр чиныг цавӕр уыд сабийбонты? Мӕ уарзондӕр кинугӕ растин ку зӕгъон, аргъӕутти хузӕн мӕ кастӕнцӕ Нарти кадӕнгитӕ. Мӕхе етӕ. Уонӕй фулдӕр неци уарзтон минкъийӕй дӕр. Абон ды ӕрбахастай чингуытӕ, куыд ӕй бамбӕрстон, уыдон уӕ журнал Иров-ы рауагъдад, нӕ? Ӕмӕ нын цы радзурдзынӕ, цы ӕрбахастай, уыдон? Ӕрбахастон мӕнӕ цӕмӕ цӕуын, уый мын загътай, телхот. Дӕ киногӕ дӕр рахӕсса сувӕллӕнттӕн ке ниффинстай, ма уой уодигага. Удта журналтӕ фӕстаг ӕртӕ номери. Аци киунугӕ арӕзт ӕрцудӕй кафедри кустон ЮНЕСКО уӕд. Ӕнӕуой йӕ зӕрди рӕфтудӕй Хъамболти Тамерланӕн кафедри сӕргълӕууӕги адтӕй, ма, дан, сувӕллӕнттӕн ку ниффинсса кинугӕ, зӕгъгӕ. Ма райдтон сабургай уоми косгӕй дӕр ма Берӕ был фӕййархайдтонтӕй косцӕттӕ бацӕттӕ кодтонцӕ экспертон унаффӕмӕ. Ма ин уоми унаффӕ рахастонцӕ рауадзун. Министерство образования гъӕуама рауагътайд, фал сӕмӕ уӕди рӕстӕги фӕрӕзнитӕ нӕ адтӕй, ма еу фараст анзи фӕллӕудтӕй. Ӕнӕуой загътонцӕ хуарзӕй, дессагӕй. Адӕймагӕн ӕхе киногӕбӕл дзорун зин ӕй, фал ӕз ци ес, уой зӕгъдзӕнӕн. Ма ин нӕ бантӕстӕй рауадзун. Маммудта Соскъити Владимир, зундгонд скульптор, зонетӕй академик. Именно чиновник кустамӕ мӕ зӕрдӕмӕ ес фӕккӕсун, зӕгъгӕ. Мӕн ӕй ку искодтон ӕма тауи фӕрци рацудӕй. Кинугӕбӕл берӕ хъиамӕт фӕууй ма еунӕг адӕймаги бон нӕй кинугӕ скӕнун. Уоми редактортӕ фӕгъгъӕуй, корректортӕ, компьютербӕл дин ӕй ка кӕна. Ами ба хузгӕнӕг хузтӕ алли ӕмдзӕвгӕмӕ дӕр си зӕгъӕн ес, хецӕн хузи ес. Ӕма дессаг хуарз исфӕлуста хузтӕй Къобалти Аслан. Йӕ нывтӕ тынг рӕсугъд сты. Мӕнмӕ гӕсгӕ сабиты зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн. Фӕцудӕй же берети зӕрдӕмӕ, кӕмидӕрти. Батраз. Ӕз дӕр дзы ӕркӕсдзынӕн мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕз дӕр мӕ сабибонтӕ ӕрхъуыды кӕндзынӕн афтӕ кӕсгӕйӕ. Федтай сӕ аразӕг агуриты. Раст зӕгъгӕйӕ, дыгуронау кӕсын нӕ зонын, фӕлӕ сарӕхсдзынӕн цыма афтӕ. Ӕнцон кӕсӕнӕн сарӕхсдзынӕ куыд фӕнда. Ӕнцон нӕ? Мӕнӕ дзы алыхуызон хуызтӕ ис, мӕнӕ ахӕм дӕр рӕсугъд сабитӕн. Боллоти Ленӕн мӕ корректориат компьютерӕй хатунӕутта Бозойти Снежанна, етӕ ибӕл кустонцӕ компьютер. Цубур дзурдӕй ибӕл берӕ. Ма Ермамыд зӕгъ, адонӕй дӕ уарзондӕр кӕцы у? Иу нын дзы бакӕс. О. Кӕд фӕндис Дӕ уарзондӕр бакӕс. Дӕхимӕ гӕсгӕ, ома, цымыдисагдӕр кӕцы у, уый? Хор мӕнӕй ма арв мӕнӕй, дӕнттӕ дӕр мӕнӕн сӕ. Цард мӕ хӕццӕ лимӕнӕй, идзулуй мӕ хӕццӕ. Е ӕй киногӕмӕ бацӕун, бацӕуди гъуддаг. Иннӕ ба мӕнӕ уодигага сувӕллӕнттӕмӕ ка хауй, сувӕллӕнттӕмӕ ци зӕрдӕ дарун, уой се вдесун. Уодигага дӕ мӕнӕн цӕстигагудӕ, уодзӕнӕй дӕ баз фӕлмӕн хъӕсти пакъутӕй, зийнади хӕццӕ хӕлар макӕд разӕгъӕ, цийнадӕ дин цард лӕвар хеуӕт бакӕндзӕй, ахури хӕццӕ лимӕн бӕргӕ уодзӕнӕ, ци базонай, уой мӕнӕн байамондзӕнӕ. Йӕ фулдӕр хай етӕ мӕхе ӕмдзӕвгитӕ нцӕ. Удта си ес бацеу-бацеутӕ. Уый базон-базонтӕ, нӕ? Базон-базонтӕ. Удта тагъд дзоруйнӕгтӕ сувӕллӕнтти цӕмӕй ӕвзагбӕл хуӕздӕр ахур кӕнонцӕ. А дуккаг хайи ба ес тӕлмацтӕ. Уоми дӕр уотӕ зундгонд уруссаг зартӕ, ӕмдзӕвгитӕ. Эльбрус, куыд дӕм кӕсы, нӕ республикӕйы цӕрджытӕ цымӕ аргъӕуттӕ уарзынц? Дессаги фарст бакодтай. Аргъӕуттӕ ӕвӕдзи алкедӕр уарзуй. Уарзынц, нӕ? Фал хуарз аргъау царди медӕгӕ ӕцӕгдзийнадӕ ку суа, е хуӕздӕр ӕй, е хуарз ӕй мӕнмӕ гӕсгӕ. Эльбрус, куыд дӕм кӕсы, нӕ дуджы уӕддӕр техникон дуг у, нӕ? Чиныг цавӕр бынат ахсы? Нӕ дуджы ныртӕккӕ техникон дуг у, зӕгъгӕ, нӕ зӕгъыс, мӕ уым дӕр чиныг хъӕуы. Чиныг куы нӕ уаид, уӕд техникӕ дӕр нӕ уаид. Фӕстӕмӕ куы нӕ раздӕхӕм киунугӕмӕ, уӕд и раст нӕ уодзӕй. Киунугӕ, киунугӕй гъар цӕуй. Ате дӕ къохмӕ ку райсай, уӕддӕр ӕй ӕнкъарисай ӕма цидӕр ӕхцӕуӕндзийнадӕ си цӕуй, ма е дӕр ӕнхус кӕнуй ци финсти, уой балӕдӕрунмӕ. Еу мӕнӕ телевиденад дӕр ӕхе куст кӕнуй, интернет дӕр, етӕ ӕвӕдзи ӕнӕ уонӕй дӕр гӕнӕн нӕййе, фал етӕ куддӕр уазал авген дзаумӕуттӕ нцӕ. Киунугӕ ба гъӕдӕрмӕгӕй конд ӕй, бӕласи ӕрмӕгӕй, ма е дӕр берӕ цӕбӕлдӕр дзорӕг ӕй. Удта бакастӕй еу хатт, ма ку нӕ балтӕрай, уӕд ма дӕ бонӕй нӕуӕгӕй бакӕсун, арфибӕл ниссагъӕс кӕнун. Тай ниввардтай дӕ тӕрхӕгбӕл ма еумӕй фӕсте бабӕй дӕ бонӕй бакӕсун. Киунугӕ ӕнӕмӕнгӕ нецӕй баййевдзӕй мӕнмӕ гӕсгӕ. Тагъд рӕстӕги. Еуойбӕрцӕбӕл мах киунугӕбӕл ахур кодтан. Ма хуарзӕй базудтан. Уонӕн сӕ фулдӕр хай киунугӕй, сӕрмагондӕй киунугӕй цӕуй. Уомӕ гӕсгӕ мӕ фӕндуй, цӕмӕй Кӕстӕртӕ киунугӕмӕ се ргом фулдӕр ӕздахунцӕ. Фулдӕр ба имӕ се ргом ӕздахдзӕнцӕ ма син сӕ ниййергутӕ сӕ ку аразонцӕ ецирдӕмӕ. Эльбрус, ацы аз уын у юбилейон уӕ журналӕн 30 азыл сӕххӕст. Уый фӕдыл уын мах не студийы кусджытӕ арфӕ кӕнӕм. Ӕмӕ зӕгъ-ма мын, ныридӕгӕн уӕ журналы фылдӕр хатт чи мыхуыр кӕны, хистӕр кары адӕм ӕви кӕстӕр кар дӕр дзы ис? Арфӕ уин кӕнун уӕ арфи туххӕн. Фал мӕнӕ аци журнал ӕй том, ӕнӕгъӕнӕ том. 300 фарсемӕ фулдӕр ес, 304 фарси, бӕлвурддӕр ӕй ку зӕгъӕн. Ӕма нуриуӕнгӕ зӕгъун ӕмбӕлуй, журнал цӕун райдӕдта фиццаг номер рацудӕй науӕдзӕ фиццаг анзи. Ма уӕдӕй нурмӕ 100 томемӕй фулдӕр рауагътан. Мухур ба си кӕнӕн хуӕздӕр цидӕриддӕр иссерӕн ӕрмӕгӕй, удта тухгиндӕр автор кадӕриддӕр ес Цӕгат Иристони, еуони. Гьай-гьайдӕр ами нӕ цӕруй уӕхӕнттӕ дӕр нӕхеуӕнтти мухур кӕнӕн. Абайти Васой райдайӕ ӕма Гарданти Михалӕй ма абони уӕнгӕ сауӕнгӕ сувӕллӕнтти ӕмдзӕвгитӕ фӕууй. Мухур скӕнӕн мӕнӕ аци номери рацудӕй, зӕгъӕн, Ходи Камали устур ӕрмӕг Камалбӕл йӕ юбилей адтӕй 80 анзи. Ма е мдзӕвгити цикл, удта ибӕл ӕрмӕ уацгъудитӕ Джусойти Нафи, Хъазити Мелитон, Джиккайти Шамил, Хъодзати Ӕхсар ӕма мӕхе уацгъудитӕбӕл ниффинста, ну, рауагътан уони. Ес публицистикон ӕрмӕгутӕ, критикӕ ма библиографи, адӕмон сфӕлдистадӕй си уадзӕн бӕгъатӕр Нартӕ. Сувӕллӕнтти аккаг конд скодтан Нарти кадӕнгитӕн ма уони. Цубурдзурдӕй журналӕй хъӕбӕр гъӕздуг. Уӕдта сӕ мах уотӕ нӕ дех кӕнӕн, мӕнӕ хестӕр фӕлтӕри мухур кӕнӕн ӕви кӕстӕри. Хуӕздӕр уадзимисӕ ка уа, уони мухур кӕнӕн. Уомӕ нӕ кӕсӕн. Зӕгъун мӕ фӕндуй уой ӕма хестӕр фӕлтӕр ӕма астӕуккаг ӕма кӕстӕри астӕу гъӕуама уа ӕнгом бастдзийнадӕ. Ӕма кӕстӕртӕ гъӕуама ахур кӕнонцӕ хестӕртӕбӕл, гъӕуама сӕ фӕнзонцӕ мӕнӕ Камали хузӕн, Малити Васой, Хъодзати Хсари хузӕн. Мах фӕндуй бацӕттӕ кӕнун ӕригон фӕсевӕд. Хе взагбыл ка финса, маддӕлон ӕвзагбыл уӕхӕн. Ма сӕ куыд цӕттӕ кӕндзысты, уый цавӕр мадзӕлттӕ ис пайда кӕнын? Куыд сӕ цӕттӕ кӕндзинан? Цӕттӕ сӕ йӕхи куы нӕ фӕндыуа финсун, уый неке бацӕттӕ кӕндзӕй, тухӕйти неке. Фал ацъагъо кӕм уа, скурдиадӕ кӕм уа ӕрдзон, уый ба арӕх фӕййаразун фӕгъгъӕуй, цӕмӕй ескӕми ма ранигъула, ма фӕснадмӕ ма рахеза. Беретӕ ниууадзунцӕ сӕ финсун, ӕррӕстӕй фӕккӕсӕг нӕ адтӕй, уой туххӕн. Зӕгъӕн, фӕйразӕнгард кӕнун ӕмбӕлуй ӕфстаубӕл ин ниммухур кӕнӕ журнали. Уотӕ хъаурӕгин финстин нӕма нцӕ. Фал ин ниммухур кӕнӕ, нифситӕ ин байвӕрӕ, удта сӕ хӕццӕ дзубанди кӕнун гъӕуй литературӕбӕл, амонун син гъӕуй техникӕ. Уой туххӕн мах, ӕвӕццӕгӕн, цӕуджинан мӕнӕ рӕстӕг ку фӕррӕвдзӕдӕр ӕй нез ку рандӕуа. Уӕд цӕуджынӕн скъолатӕмӕ, гъӕутӕмӕ ӕма син уоми ӕмбурдтӕ араздзинан, мастер-класстӕ нӕ бон си уомӕй ма хуӕздӕртӕ ка ӕй, уони ӕрмӕгутӕ дӕр ӕмбурд кӕндзиан ма син сӕ уадздзиан мухури кӕмӕн журнали, кӕмӕн газетти. Цубыр дзурдӕй сӕмӕ нӕ цӕстӕ Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг рӕсугъд фӕндтӕ ис дӕ уды ӕмӕ зӕрдӕ дарын дӕ къухы кӕй бафтдзысты, мӕнмӕ гӕсгӕ уый афтӕ уыдзӕн. Уӕдӕ бузныг, райсом махимӕ кӕй уыдтӕ. Нӕ ныхас кӕронбӕттӕны, зӕгъ-ма мын, дӕумӕ гӕсгӕ райсом куыд хъӕуы райдайын? Удта зарядкӕ скӕнӕ, физзарядкӕ. Дони билӕмӕ рацу, де уӕнгтӕ райвазӕ, Ну, цӕмӕй цардмӕ, бони дӕргъи цардмӕ цӕттӕ уай. О, дӕ зӕрдӕ дарын, абон нӕ телеуынадмӕ кӕсты дӕр цӕттӕ кӕй сты цардмӕ, не руаджы. Ста дын зӕгъын дӕ алы райсом дӕр ды ӕнӕниз ӕмӕ маст ӕрвит. Дзӕбӕх уот. Алина, райсом хорз. Ӕз дӕр райсом ӕрбауадтӕн паркмӕ. Иунӕгӕй нӕ дӕн, абон мемӕ рацыди Халиты Зита. Зита мӕнӕй фылдӕр зоны уӕвгӕ ацы парчы тыххӕй хабӕрттӕ. Зита, радзур ма нын, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй ацы парк алкӕд ахӕм уӕрӕх нӕ уыди, нӕ? Нӕ уыди, о, раздӕр ахста ӕрмӕстдӕр ӕртӕ уӕллаг террасӕ, фӕлӕ мӕнӕ куыд зонӕм, афтӕ Ерофеев Михаил дыууын фыццӕгӕм Стрельковы дивизийы сӕргълӕууӕг, уый ахӕм хъуыдымӕ рцыди, ома, дам, ӕй фестырдӕр кӕнын хъӕуы. Уӕлдайдӕр та ам йӕ чи йӕм службӕ кодта, уыдонӕн сарӕзта велотрек. Ӕмӕ адӕмӕн, мӕнӕ сахары чи царди, уыдонӕн ай сси сӕ уарзон бынат. Ардӕм цыдысты сӕ бинонтимӕ, ӕмӕ уый тыххӕй дзы бынат нал фаг кодта. Ӕмӕ хъӕугӕ адӕмимӕ фембӕлди, баныхас кодтой, ӕмӕ рцыдысты ахӕм хатдзӕгмӕ, ома, дам, ма сын ноджыдӕр зӕхх раттӕм. Мӕ уым ӕртӕ гектары, дыууӕ гектары онг. Мӕ маймай куы бафтыдтой, уӕд сси 13 гектары. Афтӕмӕй ныууӕрӕх у, алкӕмӕн дӕр бынат фаг кодта. Стӕй уӕд алкӕд Къостайы ном нӕ хаста, нӕ? Къостайы ном нӕ. 1830 азы куы сбӕрӕг и ацы паркӕн йӕ бынат, уӕдӕй нырмӕ аивта цалдӕр хатты йӕ ном. 1830 азы куы сбӕрӕг кодтой парк ам уыдзӕн, зӕгъгӕ, уӕдӕй нырмӕ хуынди, фыццаг хуынди Комендантский Ерофеев рӕстӕг, уый фӕстӕ схуыдтой Пролетарский, уый же революцийы фӕстӕ, стӕй уый размӕ ма трек хуынди Пролетарский размӕ. Стӕй уӕд советтон рӕстӕджы Къостайы гуырӕнбоныл 80 азы куы хӕст кодта, уӕд ахӕм хатдзӕг ӕрцыдысты, ома, дам, ӕй схонӕм Къостайы номыл, Хетӕгкаты Къостайы номыл парк. Ӕмӕ уӕдӕй нырма афтӕ баззади. Зита, радзур-ма, ацы парчы тӕккӕ цымыдисагдӕр дӕумӕ гӕсгӕ кӕцы объекттӕ сты? Ахӕм хӕдзарарӕзттӕ дзы ис цалдӕр. Мӕ бон у зӕгъын Ерофеевский беседкӕ, кӕцы арӕзт ӕрцыди Михаил Ерофеевӕй. Бильярдный дыууӕуӕладзыгон хӕдзарарӕзт ракушка, ну, летняя эстрада, ракушка, ӕвӕццӕгӕн, сахары цӕрджытӕ схуыдтой йӕ бакастмӕ гӕсгӕ. Стӕй уӕд уӕлӕ администрацийы цы зданийы бады, уый барон Штенгель дзы царди раздӕр, ӕмӕ йыл цы арӕзт сты, уӕд ма уӕртӕ уым Бейгара хуыйны, афтӕ ӕмӕ хонынц ед кӕми хӕрӕндон. Ёй дӕр. Куыд дӕм кӕсы, ер цас ахсджиаг у ацы культурон бынӕттӕм объекттӕ нӕ фехалын, фӕлӕ сыл бакусын, чи зоны ма реставрацион ӕгъдауӕй, чи зоны ма сӕ аивдӕр кӕнын, фӕлӕ сӕ нӕ фехалын. Ӕви дӕм куыд кӕсы растдӕр, фехалын сӕ ӕмӕ сын сӕ бӕсты ног цыдӕр? Ницы хуызы сын халӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ хӕссынц тынг историкон нысан, бирӕ хабӕрттӕ дзы цыди ам, фыццаджыдӕр крепость куы уыди, уӕд ам службӕ кодтой салдӕттӕ, оборонительный уыди крепость ам Владикавказ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ дзы ам фыццаг уыди велотрек, цӕмӕй салдӕттӕ сӕ куысты уӕлдай ма исты сӕ зӕрдӕйӕн ӕхцон цы у, цы хабар кӕной, зӕгъгӕ, ӕмӕ ӕрбацыдысты ардӕм сӕ хиуӕттимӕ, сӕ уарзон адӕмимӕ, велотректы-иу состязанитӕ кодтой ӕмӕ сӕ рӕстӕг ам ӕрвыстой. Зӕгъӕм, мын ацы беседкӕ. Ай уыди музыкальный беседкӕ Ерофеевская. Бадтысты дзы музыканттӕ, сын уыцы крыша хъахъхъӕдта сӕ къӕвдайӕ, хурӕй. Мӕн ам уыди бирӕ бадӕн бынӕттӕ, ныр гыццыл ивддзинӕдтӕ баййӕфта, фӕлӕ мӕ адӕм кастысты. Улӕфыдысты, ныхас кодтой, сӕ рӕстӕг ӕрвыстой. Уартӕ уым пруд сӕрдыгон уыди, мӕргътӕ дзы ленк кодтой, зымӕгон та-иу уыди ихыл бырӕн фӕз. Ер дӕхӕдӕг пруды кой скодтай. Ер пруды дон нӕй, стӕй дзы ертӕккӕ мӕргътӕ дӕр нӕй. Афтӕ цӕмӕн рауади, уымӕн ӕмӕ горӕты цӕрджытӕй бирӕтӕ дис кӕнынц, цы фесты сӕ уарзон цӕрӕгойтӕ. Уарзон цӕрӕгойтӕ уӕртӕ мидӕгӕй сты, уым нын хицӕн вольер ис, цӕмӕй сӕ куыдзтӕ ма бахъыгдарой. Зымӕджы дон суадзынц, цӕмӕй дзы сывӕллӕттӕй мачи бабыра, мацы фыдбылыз скӕна йӕ цардӕн дӕр, стоднӕуи дӕр. Уымӕ гӕсгӕ. Уалдзыгон та дзы фӕзындзӕн. Уӕдӕ, ӕнӕмӕнгӕй. Ссыгъдӕг ӕй кӕнстӕм, дон дзы бауадздзыстӕм, ӕмӕ уым уыдзысты нӕ мӕргътӕ. Ер, чи зоны ма ацы паркмӕ ма дӕ цыдӕр фӕндыдаид, ер арӕх чи зоны ма куы фӕтезгъо кӕныс дӕхӕдӕг, уӕд фӕдзурыс, ер ма зай дӕр куы фӕзынид, ер ма зай дӕр. Стӕй ма радзур, ацы аз ацы парчы ногӕй цы фӕзынди ӕмӕ йыл куыд бакуыстой? Тынг ивддзинӕдтӕ дзы рцыди, мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ алчидӕр уыны, цӕстӕй уыны, хидтӕ дзы фӕзынди, ног бандӕттӕ, урнӕтӕ, уӕртӕ ракусгӕ дӕр фӕивтой, срӕсугъд ӕй кодтой, бадӕн бынӕттӕ дзы цыдӕр ӕнахуыр хуызы фӕзынди, сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Адӕм нӕм фылдӕр цӕуын байдыдта, рӕсугъд дзы у, сыгъдӕг дзы у. О, ӕнӕмӕнгӕй. Адӕм фӕфылдӕр сты сывӕллӕттимӕ, мадӕлтӕ. Цӕуын цардӕм улӕфынмӕ, уӕдӕ сатӕджы сӕрдыгон адӕм хуыздӕр кӕм абаддзынӕ, музыкӕ нӕм вӕййы, цъиуты цъыбар-цъыбур, хӕдӕг хъусут. Тынг хорз у, ӕмӕ зӕрдӕмӕ дзы тынг цӕуы. Арӕх вӕййы фехъусӕн горӕты цӕрджытӕ. Ердӕм рӕстӕг кӕм арвитӕм, ахӕм бынӕттӕ нӕм бирӕ нӕй. Ды та куыд хъуыды кӕныс? Ис нӕм бынӕттӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ бынӕттӕ нӕм и. Ныртӕккӕ ма цалцӕг кӕнынц. Махӕн нӕ организаци чи у, уый у ӕнӕхъӕн сахары улӕфӕн бынӕтты нӕ къухы сты, куыд, куыд афтӕ кӕд раст уӕд зӕгъдзынӕн. Ӕмӕ нӕ хицауад тынг архайынц, цӕмӕй площадь фонтанов, набережныйтӕ, зоопарктӕ тынг сӕ цалцӕг кӕнынц ӕмӕ ныртӕккӕ тынг бирӕ бынӕттӕ фӕзындзӕн улӕфынмӕ. Ам дӕр сӕрды махӕн бирӕ пълӕнттӕ и, уыдзӕн нӕм концерттӕ, духовой оркестртӕ. Ӕппӕты фыццаг ӕвдайӕм азы, 1870 азы куы фӕзынди мын ацы ракушкӕ, уӕд ӕй бирӕ рӕстӕг дзы ӕнусон этот, духовой оркестртӕ хъазыдысты, лӕвар уыдысты бюджетыл, видимо, ӕмӕ-иу адӕм ӕрбацыдысты ӕмӕ сӕ цин кодтой, ӕрбацыдысты ӕмӕ-иу хъуыстой музыкӕмӕ. Цӕмӕй ма балхӕнын адӕмы зӕрдӕтӕ? Ӕвӕццӕгӕн, сымах куыд администрацийы кусджытӕ, афтӕ арӕх фӕбадут ӕмӕ фӕхъуыды кӕнут, цӕмӕй ма ӕлхӕнӕм нӕ нӕ цӕрджыты зӕрдӕтӕ? Ма уым цавӕр хъуыдытӕ равзӕры? Ермахӕн сылгоймаджы зӕрдӕ цӕмӕй балхӕнын. Йӕ сывӕллонмӕ йын хорз куы цӕстӕнгасӕй куы ракӕсай, сывӕллонӕн исты бӕрӕгбон куы скӕнай, уӕлдайдӕр та йын йӕ къухы исты куы авӕрай, къафет, хъазӕн, мӕнӕ хуымӕтӕг шарик, уӕддӕр йӕ зӕрдӕ барухс вӕййы. Ӕмӕ махӕн не хӕс у уый нӕ сывӕллӕттӕн фыццаджыдӕр кӕнын ахӕм бӕрӕгбонтӕ, цӕмӕй сын хъӕлдзӕг уа. Уӕдӕ махӕн та нӕ равдыст сӕумӕрайсом кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, уӕ алы райсом дӕр ӕнӕнизӕй, нӕ мастӕй, зӕрдӕрухсӕй ӕрвитут.